Hello boys song, bahai tongbai? Kha khaio norok jotono kaham no tongmanya. Hwnkhe chwng tini saiman lainai chini bubagra kubui da kaijakna naikha. Hwnkhe tai chini Maharani sabo wngnai, tai chini Maharani tamo job khai tong, bo boroni, chwng tini full detail saiman lainai, norok nai tongdi puilani theke paithak jora ani video no. Hwnkhe chwng chini video chengna swkang chini bubagrani kokthai rok kisa khwna nailirino, hwnkhe kisa khalogwi naibaidi norok. आपने अभी तक शादी नहीं किया है, इतना बड़ा साम्राज्य है, संभालेगा कौन? भविष्य का कुछ सोच रहे हैं आप, या फिर आपको भी सलमान खान वगैरह ये सब की कैटेगरी में रहना है? नहीं, मेरी शादी हो जाएगी, ये इलेक्शन खत्म होने के बाद मैं शादी कर लूँगा, लेकिन इलेक्शन खत्म होने के बाद, क्योंकि देखिए, सब कुछ तय हो गया? नहीं, तय नहीं हुआ, तय हो जाएगा। गर्लफ्रेंड है? गर्लफ्रेंड क्यों नहीं होगा? हाँ, मैं तो छुपाने वाला इंसान नहीं हूँ। इस उम्र में कोई गर्लफ्रेंड रखता है भाई? 22 साल की उम्र में कोई गर्लफ्रेंड रखता है? इस साल में तो लाइफ पार्टनर होना चाहिए। तो वो तो है नहीं ना, इसलिए मैं पूछा, मेबी अभी। सब आ जाएगा, अब समय में देखेंगे क्या क्या होता है और क्या क्या खेल निकलता है। लेकिन Hwnkhe chini bubagra srai srai sai khwna rwkha, chini bubagra election phai kaijak hinai hwnwi. Hwnkhe tamo hwnmale long life tongwi thanani hwnkhe nijini khani borok hwnwi masa logi song nango. Nijini khani poja hilik rokno heleng rwna bagwi nai khani borok hwnwi khoroksa tongnani nango. Aboni bagwi chini bubagra bo sai khwna rwkha, bo election rok painai kwchang kwchang khe kaijak sinai chini Maharani bai. Hwnkhe phaidi chwng tabuk saiman lainai chini Maharani sabo, bo tamo khai tong, chwng tabuk full detail saiman lainai, norok nai tongdi haini hai ani video paithak jora twi. Hwnkhe phaidi chwng tabuk saiman lainai chini Maharani ni mung tamo saiman lainai swkang. Hwnkhe chini Maharani ni bumung hwnkhe Maharani Natasha Sang. Hwnkhe chini Maharani tamo khai tong, hwnkhe chini Maharani doctor khai tongo. Hwnkhe chini Maharani bubagra borok kwnwi agini simino relationship o tongwi phailaijak. Hwnkhe borok tabuk finally kaijak lai sinai, election rok pai bainai. Hwnkhe phaidi chwng nai lailai chini Maharaja bai Maharani ni agini mangpili rokno. Hwnkhe paithago aswkno sana muchungo, ani video no chajak khe please like, subscribe, share, aswkno hambai, jotono no kaham tongbai.